Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba rekursu materiais no insentivu finanseiru ba lideransa komunitária sira no kria servisu administrasaun suku nian. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira loron 19 fulan Setembru tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Bazeia ba komunikadu imprensa ne'ebé Timor Post asesu iha portál prezidensiál Konsellu Ministru katak, governu aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, kona-ba dekretu-lei númeru 6/2014, loron 26 fulan Fevereiru, kona-ba rekursu materiais no insentivu finanseiru ba lideransa komunitária sira no kria servisu administrasaun suku nian. Ho intensaun ne'e, normativa atu halo kriasaun servisu administrasaun suku, hanesan administrativu apoiu ba xefe suku, no haforsa valór subvensaun públika ne'ebé fó husi Estadu ba xefe suku sira, ba finansiamentu despeza sira ne'ebé liga ho pagamentu renumerasaun rekursu umanu sira, presta atividade iha servisu administrasaun suku nian ne'ebé kria agora. Portantu, servisu administrasaun suku kompostu husi sekretáriu administrasaun suku, ofisiál administrasaun suku, ofisiál finansa suku, no ofisiál asuntu suku. Sekretáriu administrasaun suku responsavel ba diresaun supervizaun ba atividade hirak ne'ebé hala'o husi ofisiál administrasaun finansas no asuntu sosiál sira, hodi garante sira halo tuir instrusaun no orientasaun xefe suku sira-nian, no hetan renumerasaun mensál dolar amerikanu hamutuk 170. Ofisiál administrasaun suku responsavel ba prestasaun apoiu xefe suku kona-ba administrasaun no espediente jerál, tuir orientasaun sekretáriu administrasaun suku, no hetan renumerasaun mensál dolar amerikanu hamutuk 150. Ofisiál finansas suku responsavel ba prestasaun apoiu suku ba xefe suku kona-ba jestaun finansas suku nian, tuir orientasaun sekretáriu administrasaun suku, hetan renumerasaun mensál dolar amerikanu hamutuk 150. Enkuantu ofisiál asuntu sosiál suku responsavel ba prestasaun apoiu ba xefe suku kona-ba asuntu sosiál suku nian, tuir orientasaun sekretáriu administrasaun suku, no hetan renumerasaun mensál dolar amerikanu hamutuk 150. Reportajen Marquite da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.